Bak Abdullah abi, bura böyle bağlanır. Böyle dolap yaparlar, bak kapaklar burada. Bak dayımız şimdi yapıyor. Buraya kapak gibi yapacak. Bunu kestik, şu borunun oraya bak böyle oturacak. Bura böyle olur. Buranın arkasına yani seramik yapılmaz yani hiçbir yerde de. Şöyle gör diye sana da. Arkasına fayans yaparsan abi şu boruyu çekersin. Şura bükülür, tamam mı? Bak şöyle yaptığın zaman bura büküldüğü zaman ne olur? Burada patlak çatlak olur ileride. Boruyu kastırırsın, tamam mı? Buraya da kastırdığın zaman bak şöyle. Buraya kastığın zaman bak burada da patlama çatlama olur ileriye dönük. Bu şekilde sana oraya da böyle bağlayacaklar, anladın mı? Buraya fayans yapılmaz yani. Bu duvara dayanır. Bak adam dolabı ayarlıyor. Burada dolap yapmış. Senin oraya da böyle yapılacak.